Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan kita, channel Kutni. Di sini kita akan memberikan tutor untuk memasang pas konektor agar anti putus koneksi. Di sini kita harus mempunyai pengupas drop core atau tang drop core, dan ini laser. Dan ini fiber optic stripper yang standar. Biasa kita menggunakan juga untuk memotong kabel atau selingnya. Ini menggunakan tang potong kabel. Kita menggunakan juga OPM, tapi saya mau menggunakan yang optical multimeter dari Jimny. Di sini kita juga mempunyai cleaver untuk memotong drop core-nya. Dan ini kabel fiber optiknya yang akan kita gunakan sebagai media untuk memasang. Untuk tahap pertama kita cek dulu kabel yang fiber optiknya. Untuk pengecekan kita menggunakan laser serta OPM. Kita buka penutupnya, terus colokin OPM, hidupkan konektor. Untuk redaman itu 7. Saya menggunakan 1490 nm. Oke, ini bagus ya untuk redamannya. Untuk lasernya ini kita lihat. Ini yang dihasilkan dari lasernya redaman yang bagus karena cahayanya mengumpul jadi titik satu tuh jika didekatkan. Oke, kita let's go ke tutorial pemasangan konektor. Untuk kita pemasangan konektor, sebelumnya kita kupas dulu kawat seling untuk pemisahan dengan media drop core-nya. Kita potong. Dan kita rapikan untuk potongannya supaya bisa kita masukkan ke dalam pemotong drop core. Saya menggunakan 60 ukurannya. Nah, ini 60. Masukkan. Kita ukur sepanjang 60. Oke. Lalu kita tekan, tahan, terus tarik. Lalu kita menggunakan stripper untuk membersihkan lapisan dari drop core tersebut.
ukurannya sesuaikan dengan kebutuhan. Nah, drop core-nya sudah bersih, tetapi kita harus pastikan dulu mata dari drop core-nya itu kita potong menggunakan cleaver. Ukurannya sesuaikan dengan pas konektor yang kita gunakan. Saya di sini menggunakan yang warna hijau. Nah, kita potong. Usahakan tidak bergerak ya, agar potongannya rapi dan rata. Makanya ini harus ditahan, tutup, terus kita potong. Usahakan potongannya itu kita buang karena ini berbahaya untuk kita dan orang lain. Inilah hasil. Sebelum kita pasang ke pas konektor, kita bersihkan dulu menggunakan alkohol. Hati-hati ya dalam membersihkan drop core-nya, jangan sampai patah. Kita basahin, terus kita keringkan menggunakan sisi yang kering atau yang bersih. Setelah bersih, kita pastikan dari sisi satunya itu kita pasangkan lasernya. Nah, ini di sini terlihat kan masih pecah. Untuk kabelnya kita bersihkan lagi. Jika dari drop core-nya masih tidak mau menyatu, itu berarti untuk potongan yang tadi gagal. Maka kita akan potong ulang menggunakan cleaver.
Sudah berbeda kan untuk cahayanya sudah menyatu. Jangan lupa potongannya kita simpan atau buang ke tempat yang aman agar tidak dijangkau oleh anak-anak atau orang lain. Oke, sekarang kita siap untuk memasang pas konektornya. Caranya, kita buka dulu penutup hijaunya. Di sini ada penguncinya. Yang ini penguncinya. Kalau ke atas itu berarti terkunci. Jadi kita harus turunkan dulu. Kita buka ini pengunci untuk kabelnya. Kita masukkan ke dalamnya. Tapi hati-hati jangan sampai terkena matanya. Oke, sudah masuk. Baru kita buka. Terus masukkan ini dengan hati-hati. Lihat dulu ini ada kotoran atau tidak. Sudah bersih kan? Mari kita masukkan dengan perlahan sampai dia mentok. Tapi usahakan dilihat itu di warnanya sudah laser menyatu dengan titik paskon. Nah, kalau di sini kan masih pecah, kita masukkan mentok tuh. Usahakan menjadi satu. Memasukkannya dengan perasaan ya. Tapi jangan jorok ya pikirannya. Nah, ini sudah menjadi satu. Tahan. Coba kita lihat hasilnya. Jika sudah bagus, cahayanya sudah menjadi satu, kita kunci terlebih dahulu yang ini ya. Kita tarik ke atas sampai benar-benar terkunci. Lalu kita tutup. Kuat, penutupnya harus ditekan dengan kuat. Lalu kita kunci menggunakan pengunci kabelnya. Coba kita lihat. Setelah sudah selesai dan hasil pancaran dari cahayanya menjadi satu atau menjadi titik yang tajam, maka kita pasangkan tutupnya kembali. Lalu kita cek menggunakan OPM. Di bawah 10 untuk redaman kabelnya. Ini kabel lilitannya sekitar panjang 80 meter. Tuh, lihat. Semoga bermanfaat untuk bagi rekan-rekan semua yang ingin memasang pas konektor sendiri di rumah. Terima kasih.